võtab palli ära 2-1 rünnak Levadial Morozov üritab leida Andreevit aga sööt ei ole kuigi täpne Andreev jätkab rünnakut tema vastas Leetma Jussev Andreev Andreevil vasaku jalaga peale löök ja Savitski suudab selle palli nüüd väravast eemal lüüa, tegelikult see oli Savitskilt päris oluline puude. Jaa, jaa, absoluutselt, tegelikult see löök tuli just värava jaoks väga halvasti, läks koordi ja väga kiiresti sealt tagasi põrkamas oli, aga Savitski oli ülesannete kõrguseel. Ja nii, kas Kaljul õnnestub vasturünnak korraldada? Ei õnnestunud, siit tuleb peale, läks siis olnud Latti! Suurepärane vasaku jala löök, aga värava võit Latt vaid värises, sai jälle ühe mõlgi juurde, aga ei enamat. Ja siis on juba vasaku jalaga, mis selle teps mitte tema tugevam jalg. No vot, ja selline purakas. Et võimalik ka, et tegelikult siis soovi nüüd Eestima pidara. Veri hinnast välja suhtumist pole samuti. Jah, aga noh, tõesti pole ka otseselt põhjust, olgem aus. Aga Nõmme Kalju fännidel peale endiselt nentima on ikka veel see Veri hinnast välja suhtumine olemas. Ja ära! Andrei! Aga mida tegi? Ja Savitski. Juskevic. Mul läheb temagi peale löögile ja päris hea löö. Savitskil hea tõrje. Jah, sinna ette nurka üles see pall lendamas oli ja Savitski ühe käega selle palli ära tõrjus. Noh, löök tuli siis enam poolelt väljakult. Hea tugev löök. Arkiunin. Leetma blokeerib. Vära, aga värava lööb ära Iigursu poolt ja lõpuks lööb oma värava. Võttis sinu nõu muulda. Neli korda lõi peale selle vahest jooksel ennem kui nüüd lõpuks värava lõi. Jah, ja nüüd siis lõmmat. Ahistab Nõmme Kaljut igalt pidi ja Nõmme Kalju, noh, kui korraks saab palli üritada midagi osavalt ette võtta, aga üldist eriti ei õnnestu. Me peame Tell üritis ilusti sööta kaasele kaasele. Võitleb löök! Rene Kaas lööb värava! Nii et Janne Hermansson on nii-öelda kolleeg selle turniiril ja Eesti Kaas võitles selle värava endale. Suurepäraselt see esimene puude ei olnud suure vasikinnaga palli maha võtta, aga võitles ja... See oli ilus värava, aga lõpuks saab pöördel sinna posti kõrvale tõesti suurepärane tegutsemine. Jääb Martin Kaalma nüüd, oh, nüüd natukene nukkere ilustub. Siis Nõmme Kaljul on veel siin koht selgusetu, aga... Kuidagi oleks nüüd vaja kõigil palli enda kätte saada, 25 sekundit mängu lõpuni, aga pall püsib Levadia käes ja niimoodi Kalju endale küll väravat lüüa ei suuda. Kristoffer Kask, Pimentel. Liigub edasi, aga satub siin liiga palju liikusesse. Kask uuesti Pimentelile, Leetma ja Pimentel 2-2! Nõmme Kalju lööb siin 2-2 värava ja Pimentel läheb fännide juurde pidutsema 8 sekundit enne mängu lõppu. 8 sekundine mängu lõppu suudab Nõmme Kalju viigi välja võidelda. Ja Levadio võttis jala gaasipedaalilt ära ja karistati ära võidelda. Ja Pimentel tuli väga ja lööb tegelikult jällegi selle suure eeltöö tegi Liivo Leetma, kes väga hästi võitles siin olukorras. Ning brasiilased tõesti kena löök ning seis on 2-2.